Мидхъуыддӕгты министрад оперативон куыстӕн хатдзӕгтӕ скодта. Ивгъуыд аз цы бантыст, цавӕр райхалинаг фарстатыл кусынц ныртӕккӕ ӕмӕ ма хӕстӕгдӕр рӕстӕг фылдӕр ӕргом цӕмӕ аздахын хъӕуы, ууыл ӕрдзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта министрады разамонӕг Михаил Скоков. Архайдтой дзы Цӕгат Кавказы федералон зылды мидхъуыддӕгты министрады разамынды хицау Сергей Бачурин, Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз, парламенты разамонӕг Алексей Мачнев, стӕй ӕхсӕнадон ӕмӕ тыхы структурӕты минӕвӕрттӕ. Ивгъуыд азы хатдзӕгтыл ӕрдзырдта Михаил Скоков. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй республикӕйы барадон фӕтк ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл ӕххӕстгонд ӕрцыд. Адӕймаджы ныхмӕ закъонхӕлдтыты нымӕц ивгъуыд аз фӕкъаддӕр 8%. Уымӕй бирӕ хатты фылдӕр 70% та фӕкъаддӕр сты адӕймаджы ныхмӕ тыхмиты цаутӕ. Афтӕмӕй ацы хъуыддаг уӕлдай зӕрдӕхсаинаг уыд фӕстаг ӕртӕ азы нӕ республикӕйы. Уӕдӕ цӕстфӕлдахджыты гӕдымитӕ дӕр сарӕх сты. Министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ сӕ нымӕц 10% фӕфылдӕр. Нырыккон технологитимӕ баст чи сты, уыцы цаутӕ дӕр канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма ӕгас бӕстӕйы дӕр фылдӕр кӕнынц. 792 хъуыддаджы цӕстфӕлдахджытимӕ баст срегистраци кодта министрад Цӕгат Ирыстоны. Закъонхӕлдтытӕ ӕргом кӕныны куыст ӕмткӕй райсгӕйӕ Уӕрӕсейы хуыздӕртӕй иу у. Азмӕ барадхъахъхъӕнджытӕн бантыст 5000 закъонхӕлдӕй фылдӕр рабӕрӕг кӕнын. Ацы хъуыддаджы вазыгджын бынат ахсы наркотикты ныхмӕ архайд. Зианхӕссӕг буаргъӕдтӕ чи парахат кодта, ахӕм цаутӕ рабӕрӕг кодтой минӕй фылдӕр. 898 адӕймаджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддӕгтӕ. Терроризм ӕмӕ экстремистон цаутӕ ма руадзыны тыххӕй барадхъахъхъӕнджытӕ сарӕзтой 1500 оперативон сгарӕн мадзалы. Пайда куыст кодтой фӕндаггон фыдбылызты нымӕц фӕкъаддӕр кӕныны тыххӕй. Рӕзгӕ фӕлтӕры патриотон хъомыладмӕ дӕр се ргом аздӕхтой. Уый дын ӕппӕтадӕмон мысӕн вахтӕ «Кавказский рубеж», фӕсивӕдон смена «Патриот» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕрыгӕтты хсӕн ахӕм мадзӕлттӕ ахсджиаг кӕй сты, уый фӕбӕрӕг кодта парламенты сӕрдар Алексей Мачнев дӕр. Йӕ номыл министрад ӕрӕджы барвыста официалон фыстӕг, цӕмӕй депутаттӕ ӕмхъӕлӕсӕй снысан кӕной, снюс кӕй хонынц, уый ма парахат кӕныны тыххӕй закъоны проектыл. Парламенты сӕрдар ныфс бавӕрдта, сӕ курдиаты фарс кӕй рахӕцдзысты, уымӕй.